Embaixadór Japaun iha Timor-Leste hato'o kongratulasaun ba Timor-Leste ne'ebé sei adere ba ASEAN iha fulan Outubru tinan ne'e. Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, Kimura Tetsuo, hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, hateten Japaun iha kompromisu firme apoia dezenvolvimentu nasionál no ho prosesu Timor-Leste nia adezaun tomak ba ASEAN. Iha biban ne'e embaixadór hato'o kongratulasaun ba Timor-Leste ne'ebé sei adere ba ASEAN iha fulan Outubru tinan ne'e. Embaixadór Kimura mós hato'o parabéns ba Timor-Leste tanba progresu ne'ebé mak halo atu sai membru kompletu iha ASEAN. Iha biban ne'e Prezidente mós hato'o sinseru rekoñesimentu boot ba apoiu kontinuadu husi Japaun iha nivel internasionál no ba kontribuisaun tanjivel ba dezenvolvimentu infraestrutura no ekonomia nasionál. Iha enkontru ne'e Xefe Estadu simu informasaun kona-ba projetu prioritáriu sira ne'ebé hetan fundu husi Governu Japaun, inklui konstrusaun terminál foun ba pasajeiru sira iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, no espansaun ba Hospital Nasionál Guido Valadares, no instalasaun unidade foun ba kuidadu inan no labarik nian. Emerenciana Pinto, STL News.